Welcome to Ngowetenhle Shop Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. Number two. This is Ngowetenhle Shop Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 1, Marumo Galaxy 0. It's a Nedbank Cup, my brother. Kunjan. Siyaphila kunjani dad? Siyaphila man. How do you feel about the game namhlanje? Ya barojiwe i-penalty. Abantu abaninzi bathi ball to hand. It was supposed to be 1-1. Mhlawumbe ngesibukele extra time ngoku. But sodlala nabo i-final. Ndiyaphuma ngondo ePitori. Oh, okay. Ndiyobetha laa nto kuthiwa yi-Sundown. Oh, i-course. For life. Ndiyobetha laa nto kuthiwa yinantsika yinto le nto. Le 57. 57. Ndiyobetha u-57 zabuya ndiyodlala nabo i-final. Bangaphinda bayenze le nto yothenga oreferee ngoku. Sigqibile. And then the man of the match yakho kubani? Play game. Xa ingekho utalente mbatha ayikho man of the match. Awu. Okay, siyabonga. Ngithanda yena yedwa pha ngoku. Taki. Hey, tada.